Anei jing tơlơi hrăm, tơlơi pơthâo hiam phŭn kčrâo. Amăng tơlơi hrăm anei jing hmâo kjuh mta tơlơi hrăm, hmâo anăn tui hŏng gơyŭ anei. Tơlơi hrăm tal sa jing tơlơi hrăm kơ Ơi Adai. Tơlơi hrăm tal dua jing tơlơi hrăm kơ klâo čô yang. Tal tlâo jing hrăm kơ tơlơi hrih pơjing. Tal pă jing hrăm kơ hdrôm hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, kiăng lĕ hdrôm hră rơgoh hiam anŭn. Tal rơma, anŭn jing tơlơi pơthâo hiam Ơi Adai. Tal năm, anŭn jing tơlơi hrăm kơ sang Ơi Adai. Leh anŭn tal kjuh, jing tơlơi hrăm kơ tơlơi hdĭp pơanăp. Anei jing khul tơlơi hrăm kơ tơlơi tơña, leh anŭn hmâo tơlơi laĭ glaĭ. Tơlơi hrăm anei jing dưi djru kơ ƀing hlăk krah, hlăk ai, ƀing phrâo đăo. Leh anŭn kơ ƀing kiăng mă tŭ ƀaptem, kiăng kơ tơlơi đăo kơ ñu dưi prŏng tui amăng tơlơi thâo krăn Khua Yang Yêsu Krist lu hloh. Leh anŭn anŭn jing đăo kơ Ană Ơi Adai knơ̆ng ha čô yơh. Anŭn yơh tơlơi hrăm anei jing sa tơlơi yuôm bhăn kơ rĭm čô ƀing ta. Kar hmâo laĭ leh, ăt tơlơi yuôm bhăn mơ̆n kơ mơnuih kiăng kơ prŏng tui amăng tơlơi đăo kơnang, thâo krăn, thâo hluh Ơi Adai, thâo hluh Khua Yang Yêsu lu hloh. Anŭn čơdơ̆ng mơ̆ng anei, ta čơdơ̆ng nao hrăm amăng tơlơi hrăm sa. Tơlơi hrăm anei kiăng laĭ kơ hrăm kơ Ơi Adai, leh hiư̆m pă ñu lĕ. Yua kơ amăng tơlơi hrăm kơ Ơi Adai ta kiăng thâo hluh ñu. Hmâo tơlơi tơña mơ̆n, leh tơlơi laĭ glaĭ. Amăng rĭm tơlơi laĭ glaĭ anŭn hmâo hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Yua anŭn yơh jing phŭn kơ ƀing ta kiăng kơ kơnang. Leh anŭn hiư̆m hră tơlơi Ơi Adai ñu laĭ kơ tơlơi laĭ glaĭ, tơlơi anŏ tơña anŭn lĕ. Anei jing sa tơlơi yuôm bhăn kơ rĭm čô ƀing ta, ta kiăng kơ pơmĭn amăng tơlơi hrăm anei. Ră anei ta nao amăng tơlơi hrăm sa. Anŭn jing tơlơi hrăm Ơi Adai. Amăng tơlơi hrăm kơ Ơi Adai anei, tơlơi tơña sa ñu laĭ hrup anei: Hlơi Ơi Adai jing lĕ? Tơlơi hrăm anei jing djru kơ ƀing ta kiăng kơ thâo hluh hlơi Ơi Adai jing. Tơdah ƀing ta dưi laĭ glaĭ, ta pơmĭn yơh amăng pran jua tơlơi mĭn ƀing ta. Ƀôdah ta laĭ glaĭ ƀơi mông anei. Samơ̆ kâo kiăng kơ laĭ, Ơi Adai jing pô hrih pơjing, leh anŭn git wai abih bang. Tơlơi git wai kiăng laĭ kơ git gai wai lăng abih bang. Amăng hră Tơlơi Čơdơ̆ng Phŭn, črăn 1, jơlan 1 ñu hmâo laĭ: Hlăk blŭng hlâo, Ơi Adai hrih pơjing khul adai leh anŭn lŏn tơnah. Leh dơ̆ng amăng hră Tơlơi Adoh Bơni Hơơč. Hră anei jing hră hlâo dih ta iâu Tơlơi Adoh Hđăp. Ră anei plih jing kơ Tơlơi Adoh Bơni Hơơč. Črăn 103, jơlan 10, ñu laĭ hrup anei: Yêhôwa hmâo pơrơđah leh grê ptao ñu amăng adai, leh anŭn dêh čar ñu git gai abih bang. Anei jing sa tơlơi yuôm bhăn biă mă yơh. Kiăng laĭ, hlơi Ơi Adai jing lĕ? Ñu jing pô hrih pơjing mơ̆n, leh ñu mơ̆n jing pô git gai wai lăng abih bang tơlơi. Ta nao amăng tơlơi tơña dua. Tơlơi tơña dua ñu laĭ hrup anei: Pơpă anih Ơi Adai dŏ lĕ? Tơdah ih thâo krăn leh hlơi Ơi Adai jing, ră anei tơlơi tơña, pơpă anih Ơi Adai dŏ lĕ? Ih thâo mơ̆n anih ñu dŏ? Tơlơi kiăng kơ laĭ glaĭ kơ tơlơi tơña anei, sĭt nik yơh, Ơi Adai dŏ djăp djang anih. Ơi Adai ñu dŏ kơ abih bang djăp djang, pơpă anih, pơ anŭn hmâo ñu sơsel. Amăng hră Êsai črăn 66 leh jơlan 1a, ñu laĭ hrup anei: Anei jing tơlơi Yêhôwa pơhiăp: Adai jing grê ptao kâo, lŏn tơnah jing grê đăl ƀôdah dưh tơkai kâo. Ta hmư̆ boh pơhiăp Ơi Adai ñu laĭ kơ tơlơi anei jing sa tơlơi yuôm bhăn biă mă. Ơi Adai jing prŏng prĭn biă mă. Adai jing grê ñu dŏ, lŏn tơnah jing hnal dưh tơkai ñu. Leh amăng hră Tơlơi Adoh Bơni Hơơč ñu laĭ kơ rơgăi mơ̆n, črăn 139, jơlan 7 leh jơlan 8, ñu laĭ kar hăng anei: Pơpă kâo dưi đuĕ mơ̆ng Yang Bơngăt ih lĕ? Pơpă kâo dưi đuĕ dăp mơ̆ng anăp ih lĕ? Tơdah kâo đĭ nao pơ khul adai, ih dŏ pơ anŭn. Tơdah kâo ba sưng pĭt kâo amăng khul hlŭng dlăm, ih ăt pơ anŭn mơ̆n. Amăng hră tơlơi Ơi Adai ñu pơrơđah leh, Đawit ñu čih, ñu laĭ Ơi Adai dŏ djăp djang anih. Êsai ñu ƀuh kơ rơgăi mơ̆n, Ơi Adai jing prŏng prĭn biă mă yơh. Ñu hmâo leh ñu dŏ djăp djang anih. Kơ tơlơi tơña tŏ tui dơ̆ng, kiăng kơ laĭ, tơdah ta thâo krăn leh hlơi Ơi Adai jing, leh pơpă anih ñu dŏ. Ră anei dơ̆ng hmâo mơnuih ñu tơña hrup anei: Hbĭn sui leh Ơi Adai dŏ hdĭp lĕ? Hiư̆m ih laĭ glaĭ kơ tơlơi anŭn lĕ? Mơnuih ƀing ta dưi hmâo thŭn, hmâo blan, leh anŭn ñu či bih yơh. Tha truh kơ 70, 80, 90, nai 100, ƀôdah 110, ƀôdah 120. Leh anŭn djai yơh. Samơ̆ hbĭn sui leh Ơi Adai dŏ hdĭp lĕ? Yua mơnuih ƀing ta hmâo thŭn, năng ai ta mĭn Ơi Adai hmâo thŭn mơ̆n. Djŏ mơ̆? Tơlơi lač glaĭ pơ anei ñu kiăng lač djŏ anei: Ơi Adai hdĭp nanao, leh anăn ăt či hdĭp nanao mơ̆n. Hiư̆m kâo thâo lač kơ tơlơi anăn lĕ? Tui hŏng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp ñu lač hrup anei, amăng Tơlơi Adoh Bơni Hơơč, črăn 90, jơlan 2b, ñu lač hrup anei: Čơdơ̆ng mơ̆ng hlŏng lar truh kơ hlŏng lar, ih yơh jing Ơi Adai. Anei jing sa tơlơi yuôm bhăn biă mă yơh. Pô čih hră tơlơi adoh bơni hơơč anei, ñu thâo krăn Ơi Adai, hlơi Ơi Adai jing. Ñu jing mnuih, samơ̆ Ơi Adai jing Yang. Mnuih ta, Ơi Adai ruah, Ơi Adai kiăng kơ pơrơđah tơlơi yuôm bhăn. Ơi Adai hdĭp nanao, leh ăt či hdĭp nanao, kiăng lač kơ dôk nanao. Ñu ƀu thâo bih hĭ ôh, ƀu thâo đŭt hĭ ôh. Tŏ tui tơlơi tơña tơdah ta mĭn, ơ, Ơi Adai ta thâo krăn leh, hbĭn sui leh ñu dôk hdĭp lĕ? Ñu dôk nanao hlŏng lar yơh. Leh dơ̆ng tơdah ñu dôk nanao hlŏng lar, ñu thâo pơplih mơ̆n hă? Tơlơi tơña anei ñu kiăng lač, Ơi Adai thâo pơplih mơ̆? Hiư̆m ta pơmĭn kơ tơlơi anăn lĕ? Ơi Adai dôk kar kaĭ nanao, ƀu pơplih ôh. Anăn jing tơlơi kiăng lač lĕ. Amăng hră Malaki, črăn 3, jơlan 6a, ñu lač hrup anei: Ơi Adai lač, kâo jing Yêhôwa, ƀu pơplih ôh. Anei jing sa tơlơi yuôm bhăn kơ ƀing ta, ta kiăng mĭn, Ơi Adai ƀu thâo pơplih ôh. Leh dơ̆ng, tơlơi tơña tŏ tui dơ̆ng ta kiăng lač. Ta thâo leh Ơi Adai. Hmâo mnuih ñu tơña, hmâo mơ̆ Ơi Adai pơkŏn dơ̆ng? Hiư̆m ta mĭn lĕ? Knŏng sa Ơi Adai hă? Ƀudah dua, ƀudah 10, ƀudah 100, ƀudah 1000 Ơi Adai? Sĭt yơh, tơlơi kiăng lač, tui hŏng boh hiăp ta, boh hiăp tơlơi Jrai ta, Ơi Adai jing knŏng Ơi Adai yơh, sa Ơi Adai yơh. Hmâo mơ̆ mnuih ñu iêu Ơi Adai, samơ̆ ñu ƀu thâo hluh ôh Ơi Adai, tơdang ñu ka đăo kơ Yang Yêsu, Ană Ơi Adai. Ñu iêu mơ̆n Ơi Adai yă pôm, iêu kơ yang pơkŏn. Ta kiăng lač hmâo mơ̆n, samơ̆ knŏng hmâo sa čô đuč jing Ơi Adai sĭt. Yang pơkŏn, Ơi Adai pơkŏn, ƀu sĭt ôh, knŏng Ơi Adai anei, Ơi Adai anei yơh jing ta đăo anei, jing Ơi Adai sĭt. Pơpă kâo thâo lač tơlơi anăn lĕ? Hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp amăng hră Êsai, črăn 45, jơlan 21b, ñu lač kar hŏng anei: Ơi Adai ƀu đuĕ hĭ mơ̆ng kâo ôh. Êsai ñu ƀuh kơ tơlơi anei, ñu mưn tŭ kơ tơlơi anei, ñu thâo krăn kơ tơlơi anei, ñu pơrơđah Ơi Adai ƀu đuĕ hĭ mơ̆ng kâo ôh. Tơlơi anei kiăng lač, sĭt nik yơh, hjăn Ơi Adai đuč yơh ñu đăo knang, ñu thâo krăn Ơi Adai, leh anăn Ơi Adai dôk hrŏm ñu nanao. Ơi Adai anei ñu pơrơđah ñu kiăng kơ pơsĭt Ơi Adai anei jing sĭt biă mă. Tơlơi ñu kiăng lač. Ta hmâo găn leh amăng rơma tơlơi tơña. Ară anei ta kiăng tŏ tui dơ̆ng amăng tơlơi tơña dơ̆ng. Tơña tŏ tui anei jing tơlơi tơña tal năm. Hiư̆m pă ƀing ta dưi thâo hrăm, kiăng lač thâo krăn kơ Ơi Adai lĕ? Hiư̆m ih thâo krăn lĕ? Hiư̆m ih thâo hrăm lĕ? Ơi Adai ñu ƀu rai pơ ta hrup hŏng mnuih ôh. Ta ƀu thâo ƀuh ñu. Hră tơlơi Ơi Adai lač ta ƀu thâo ƀuh Ơi Adai ôh. Tơdah hrup anăn hiư̆m ta thâo hrăm kơ Ơi Adai lĕ? Hiư̆m ta thâo krăn Ơi Adai lĕ? Ih dưi mơ̆ lač glaĭ kơ tơlơi hrup anăn? Anei jing tơlơi lač glaĭ, ƀing ta ƀu dưi hrăm mă hrup hŏng ta pô ôh. Samơ̆ ƀing ta dưi thâo hrăm, dưi thâo krăn kơ Ơi Adai mơ̆ng tơlơi ta lăng, ƀơi tơlơi mnơ̆ng ñu hrih pơjing yơh. Tơlơi ñu hmâo hrih pơjing leh anăn ta lăng ta thâo krăn yơh. Ta ƀuh kyâo, ta thâo ta mă kyâo, ta pla kyâo. Samơ̆ tơdang ñu čă đĭ anăn, hlơi brơi ñu čă lĕ? Tơdang ñu čăt đĭ anăn yơh, anăn jing bruă msĕ myang, bruă Ơi Adai ngă brơi ñu čăt đĭ. Mnuih ta knŏng thâo pla, thâo tuh êa, thâo pioh kmăk, kiăng kơ kyâo anăn hiam čă đĭ. Samơ̆ tơlơi čă đĭ prŏng, Ơi Adai yơh brơi kiăng kơ prŏng đĭ anăn. Amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp, amăng tơlơi adoh bơni hiam ñu lač hrup anei. Črăn 19, jơlan 1 ñu lač: Khul adai pơrơđah tơlơi ang yang Ơi Adai. Kuăl hông hang pơhaih bruă mnuă kngan ñu ngă. Yuôm bhăn biă mă yơh. Pô čih hră tơlơi adoh bơni hiam anei ñu lač, tơdang ñu lăng pơ adai dih, ñu ƀuh tơlơi ang yang Ơi Adai. Leh anăn ñu lăng ƀơi kuăl hông, tơlơi anăn ñu pơhaih kơ bruă ngă msĕ myang Ơi Adai hmâo dưm hmâo pioh leh. Sĭt yơh, ta dưi lăng kơ kyâo mtâo, mnơ̆ng mnuă, ta dưi ƀuh, ta thâo krăn hmâo Ơi Adai yơh. Ta thâo krăn yơh Aê Diê. Leh tŏ tui dơ̆ng, mâo mnuih ñu tña hrup anei: Hiưm pă dơ̆ng ta dưi thâo hrăm kơ Aê Diê lĕ? Ta knŏng lăng ƀơi kyâo mtâo mnơ̆ng mnuă anăn đuč hă, ta thâo krăn Aê Diê hă? Ƀiădah mâo mơh hdră tlei pơkŏn dơ̆ng, hdră jlan pơkŏn dơ̆ng, kiăng kơ dưi thâo hrăm kơ Aê Diê lĕ? Sĭt yơh, mâo mơ̆n. Anăn jing Aê Diê mâo pơrđah ñu pô kơ ƀing ta mơ̆ng hdrôm hră rgoh hiam, kiăng lač kơ hdrôm hră tlei Aê Diê pơhiăp anăn. Ñu mâo pơrđah leh. Ta knang kơ anăn, ta lăng kơ anăn, ta hrăm kơ anăn, ta či ƀuh, ta či thâo krăn, ta thâo hrăm kơ Aê Diê yơh. Ƀăng hră Hêbrơ črăn 1, êlan 1 ñu lač jih anei: Hlâo dih Aê Diê pơhiăp hăng ƀing aê aduôn ta mơ̆ng ƀing pô pơala, kiăng lač pô lač lui hlâo anăn, mơ̆ng lu wơ̆t leh, leh anăn mơ̆ng lu hdră phara mơ̆n. Aê Diê yua ƀing aê aduôn, ƀing Israel. Aê Diê pơhiăp hŏng ƀing ñu, hŏng Yang Mngăt Aê Diê kčrâo brei tlei mĭn kơ ñu, ñu dưi čih, ñu dưi hrăm, ñu thâo krăn boh hiăp Aê Diê. Leh dơ̆ng mơ̆ng hră 2 Timôthê, črăn 3 êlan 16 ñu lač kơ kăi mơ̆n: Abih bang boh hiăp jing tlei Aê Diê bluh iuh leh anăn yom pơphan bi mă kơ tlei ptô, tlei ƀuah pkra, pơtpă, leh anăn pơhrăm mơ̆ng tlei tpă hnơ̆ng. Anei jing yom pơphan bi mă yơh. Ta hrăm, ta thâo krăn Aê Diê mơ̆ng hdrôm hră, mơ̆ng boh hiăp ñu, ñu pha brei kơ ƀing ta leh. Tơdah ta či mĭn, boh hiăp Aê Diê anăn, hiưm pă ñu rai lĕ, hiưm pă ta dưi hmâo lĕ? Anăn jing tơdah kơ tlei hrăm anăn, samơ̆ ta kiăng hrăm kñăm pơ anei, anăn jing hlei Aê Diê jing. Sĭt yơh tlei tña 8 ñu lač hrup anei: Hiưm pă Aê Diê pơrđah ñu pô lĕ? Ta thâo krăn leh, ta hrăm mơ̆ng kyâo mtâo mnơ̆ng mnuă, ta thâo krăn Aê Diê. Ta hrăm mơ̆ng boh hiăp ñu, ta thâo krăn Aê Diê. Ară anei ta kiăng thâo krăn dơ̆ng hiưm pă Aê Diê pơrđah ñu pô lĕ. Tlei lač glaĭ pơ anei ñu lač hrup anei: Ñu pơrđah ñu pô jing pô thâo khăp. Hiưm pă kơ tlei pơrđah ñu, kiăng lač kơ knuih ñu anăn. Ñu pơrđah ñu pô jing pô thâo gĭr run, tŏng ten, pap brei, samơ̆ ăt jing pô thâo pơkmhal tlei soh mơ̆n. Kâo mĭn ƀing ta dưi thâo hluh kơ tlei anăn. Yua ñu, tlei khăp ñu, tlei rgoh hiam ñu, ñu khŏm phak pkra tlei soh yơh. Samơ̆ ñu ăt mâo tlei pap mơ̆n, ñu pap brei kơ mnuih soh. Ñu hil bi mă kơ tlei soh, samơ̆ ñu pap kơ mnuih soh. Mơ̆ng hră tlei Aê Diê, Tlei Tbiă, črăn 34, jơlan 6 truh kơ jơlan 7, mâo pơhiăp hrup anei. Tơdang Môis ñu rơkâo kiăng kơ ƀuh Aê Diê, kiăng kơ Aê Diê pơrđah kơ ñu pô hiưm pă. Samơ̆ Aê Diê ngă kơ Môis hrup anei. Mơ̆ng črăn 34, jơlan 6, jơlan 7, mơ̆ng hră Tlei Tbiă. Yêhôwa găn nao ƀơi anăp Môis pơhaih: Ơ Yêhôwa, Ơ Yêhôwa, tlei pap, leh anăn Aê Diê kơ tlei pap, aka hil, bă blei hŏng tlei khăp, leh anăn tlei tŏng ten, ăt dôk khăp truh kơ lu êbâo, leh anăn pap brei kơ tlei sat ƀai, tlei pơkdơ̆ng, leh anăn tlei soh. Samơ̆ ñu ƀu lui brei kơ tlei soh dôk rngai ôh. Kiăng lač ñu či pơkmhal yơh. Ñu pơkmhal ƀĭng ană bă leh anăn ƀĭng ană bă tơdơi kơ ñu, yua kơ tlei soh ƀĭng aê aduôn kơ ñu truh kơ rnuk tal klâo leh anăn tal pă. Sĭt yơh sa tlei yuôm bhăn bi mă, Aê Diê pơrđah ñu pô. Mâo tlei khăp, mâo tlei gĭr run, mâo tlei tŏng ten, mâo tlei pap brei, leh anăn mâo tlei pơkmhal mơ̆n. Aê Diê pơrđah ñu pô jing yuôm bhăn bi mă yơh. Tlei tña tŏ tui dơ̆ng, ta kiăng mĭn pơ anei. Tlei tña 9. Aê Diê thâo abih bang tlei mơ̆? Hiưm ta mĭn? Tơdah Aê Diê ñu dôk hlŏng lar leh. Tơdah Aê Diê ta thâo krăn, ñu thâo ƀing ta mơ̆n, ñu hrih mjing ƀing ta mơ̆n. Sĭt nik yơh, ta kiăng thâo krăn mơ̆n, hiưm pă ñu thâo abih bang tlei mơ̆n hă? Ñu thâo abih bang tlei mĭn mơ̆n hă? Abih bang mă pran jua kâo mơ̆n hă? Sĭt yơh tlei lač glaĭ pơ anei. Aê Diê thâo abih bang tlei yơh. Hiưm kâo khĭn lač kơ tlei hrup anăn lĕ? Yua kơ hră tlei Aê Diê pơhiăp ñu mâo pơrđah leh. Tơdah ih mâo hră tlei Aê Diê pơhiăp, ih pŏk mơ̆ng hră Hêbrơ črăn 4 jơlan 13. Ñu lač kar hŏng anei: Ƀu mâo tlei hgĕt ôh mơ̆ng lăn tnah anei dưi pơdŏp hĭ mơ̆ng anăp Aê Diê. Abih bang tlei ƀu hơêt ôh, leh anăn rđah đŏng ƀơi anăp mta ñu yơh, jing pô Aê Diê khŏm yap. Sĭt yơh, Ta thâo krăn ƀăng hră tơlơi ti pơhiăp anei jing pơhiăp yom bhăn biă mă yơh kơ ƀing ta. Ơi Adai dưi thâo abih bang tơlơi. Anăn jing tơlơi lĕ glĕ. Leh dơ̆ng ta kiăng thâo hluh kơ Ơi Adai. Tơlơi tơña tŏ ti dơ̆ng jing tơlơi tơña mrô 10 anei. Lĕ kar hăng anei. Ơi Adai dưi ngă abih bang tơlơi mơ̆? Sĭt yơh, ta thâo krăn leh Ơi Adai thâo abih bang tơlơi. Samơ̆ Ơi Adai ñu dưi hrih pơjing abih bang tơlơi mơ̆? Sĭt yơh, lu mnuih ñu kiăng lĕ, ơ, dưi yơh. Hiưm ngă, Ơi Adai hrih pơjing tơlơi soh mơ̆n hă? Tơlơi pơmĭn pran jua ƀing ta ta mĭn yơh. Sĭt tơlơi lĕ glĕ pơ anei. Ơi Adai dưi ngă djăp mta tơlơi ñu kiăng yơh. Sĭt yơh, ñu jing Ơi Adai hiam klă, ñu hrih pơjing tơlơi hiam klă soh sel. Tơdah ih đŏk amăng hră Tơlơi Čơdơ̆ng Phŭn, abih bang tơlơi ñu hrih pơjing, ñu lăng, ñu ƀuh, leh ñu mơak yơh. Yua kơ ñu hrih pơjing jing tơlơi hiam, ñu khăp kơ tơlơi hiam klă soh sel. Pơ anei tơlơi lĕ glĕ anei jing Ơi Adai dưi ngă djăp mta tơlơi ñu kiăng. Amăng hră Luk črăn 1, jơlan 13 ñu lĕ hrup anei. Ling jang tơdang ñu pơrơđah kơ H'Mari anăn. Leh anăn H'Mari pơmĭn yơh. Hiưm tơlơi anei thâo truh lĕ? Yua kâo jing sa čô dra. Kâo ƀu hmâo sang anôk, ƀu hmâo rơkơi ôh. Hiưm thâo truh kơ kâo, leh kâo dưi hmâo ană bă anei dih lĕ? Leh anăn yơh, ling jang lĕ kơ ñu, hrup anei amăng Luk črăn 1, jơlan 13 ñu lĕ: Ƀu hmâo ôh hgĕt tơlơi Ơi Adai ƀu dưi ngă. Leh anăn yơh H'Mari đăo. Tơlơi anăn jing truh kơ ñu. Anăn ta ƀuh leh tơlơi truh hiưm pă. Sa tơlơi yuôm bhăn kơ ƀing ta. Ơi Adai ñu dưi ngă abih bang hdôm tơlơi ñu kiăng ngă. Ñu dưi ngă soh sel. Tơlơi tơña tŏ ti dơ̆ng, amăng tơlơi tơña 11 anei, ñu lĕ hrup anei. Ơi Adai jing rơgoh hiam mơ̆? Tơdah ih mĭn Ơi Adai thâo abih bang tơlơi leh, Ơi Adai dưi ngă abih bang tơlơi leh, hiưm pă Ơi Adai jing rơgoh hiam mơ̆? Ƀiădah Ơi Adai grĭ grañ, Ơi Adai soh sat. Lu mnuih ƀu thâo krăn Ơi Adai, ñu či lĕ Ơi Adai anei, Ơi Adai dih, Ơi Adai hiam, Ơi Adai sat. Samơ̆ ta kiăng lĕ pơ anei, Ơi Adai jing pô rơgoh hiam hloh. Tơdah lĕ hmâo yang pơkŏn, yang rbang pơkŏn, ta lĕ yang ƀu djơ̆ Ơi Adai anăn, ta iâu yang rbang. Ƀiădah lu mnuih ñu iâu Ơi Adai mơ̆n. Ta huăl, ƀiădah ñu pơmĭn hiưm pă anăn. Ñu ƀu thâo hluh kơ Ơi Adai ôh. Ñu lĕ Ơi Adai anei, Ơi Adai dih. Sĭt nik yơh, ta kiăng thâo krăn Ơi Adai ta đăo knang anei jing Ơi Adai rơgoh hiam hloh. Hloh kơ abih bang. Hră Tơlơi Pơrơđah, črăn 4, jơlan 6, jơlan 8 ñu lĕ hrup anei. Amăng anih tŏng krah, jŭm dar grê ptao, hmâo pă drei hlô mnơ̆ng hdĭp, hrơi mlam, gơñu ƀu pơdơi ôh lĕ: Rơgoh hiam yơh, rơgoh hiam yơh, rơgoh hiam yơh jing Yêhôwa Ơi Adai dưi ktang, jing pô hmâo mơ̆ng hlâo leh, ară anei, leh anăn ăt pơ anăp mơ̆n. Sa tơlơi yuôm bhăn biă mă yơh, Tơlơi Pơrơđah ñu mâo pơhiăp kơ tơlơi anei. Ơi Adai jing pô rơgoh hiam hloh. Tơlơi tơña tŏ ti dơ̆ng, amăng tơlơi tơña 12. Hiưm pă ƀing ta khŏm ngă ƀơi anăp Ơi Adai lĕ? Tơdang ta thâo krăn ñu jing pô rơgoh hiam, tơdang ta thâo krăn ñu jing pô hiam klă. Ñu thâo abih bang tơlơi. Ñu dưi ngă abih bang tơlơi, hgĕt tơlơi ñu kiăng. Hiưm pă, knuih ta pran jua ƀing ta khŏm ngă ƀơi anăp Ơi Adai lĕ? Ih mĭn lăng tơlơi anăn. Amăng tơlơi lĕ glĕ ñu lĕ hrup anei. Ƀing ta khŏm bni hơêč kkuh mpŭ kơ ñu hăng tơlơi huĭ mpŭ yơh. Anăn jing tơlơi lĕ glĕ kơ tơlơi hiam ngă ƀing ta khŏm ngă lĕ ƀơi anăp Ơi Adai lĕ. Yua ta thâo krăn leh ñu jing hiam klă rơgoh hiam. Amăng hră tơlơi Ơi Adai, amăng hră Hêbrơ, črăn 12, jơlan 28b, ñu lĕ hrup anei. Brei kơ ƀing ta bni hơêč bĕ, leh anăn kkuh mpŭ tui anăn kơ Ơi Adai, jing djơ̆ lăp hăng tơlơi huĭ mpŭ. Sa tơlơi yuôm bhăn biă mă yơh kơ tơlơi anei. Ta thâo krăn Ơi Adai, ta khŏm kkuh mpŭ bni hơêč kơ ñu. Amăng hră Tơlơi Adoh Bni Hơêč ñu lĕ kar kaĭ mơ̆n: Kâo či bni hơêč kơ Yêhôwa nanao. Tơlơi bni ñu či nanao dôk ƀơi tƀông kâo yơh. Amăng črăn 34, jơlan 1, ñu mâo pơhiăp hrup anăn. Knuih ƀing ta bni hơêč kkuh mpŭ kơ Ơi Adai yơh. Hiưm ngă? Đa mâo mnuih ñu lĕ kâo thâo krăn leh kâo ngă tơlơi anăn. Samơ̆ Ơi Adai ñu wai lăng ƀing ta mơ̆ hă? Anăn jing tơlơi tơña 13 kiăng kơ lĕ. Ơi Adai wai lăng ƀing ta mơ̆? Sĭt yơh. Ñu wai lăng abih bang ƀing ta. Hiưm kâo thâo ñu wai lăng lĕ? Kâo knang amăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp yơh kiăng kơ lĕ tơlơi anei. Leh anăn ta ăt dưi mưn tŭ, ta ăt dưi ƀuh mơ̆n, pô nik ñu ta dôk mơ̆ng tlei dleh, tlei tnap. Ta rơkâo Aê Diê, Aê Diê lĕ glĕ, leh Aê Diê pơrđah. Mơ̆ng tlei Adoh Bni Hơơč črăn 36, jlan 6b truh kơ jlan 7. Ñu lĕ hrup anei: Ơ Yêhôwa, ih wai lăng wơ̆t mnuih leh anăn hlô mnơ̆ng mơ̆n. Tlei khăp ƀu thâo rngiă ih jing yuôm biă mă. Ƀĭng ana mnuih prŏng leh anăn anet dôk kđap gah yŭ khul čiăng tŭ ih. Yuôm bhăn biă mă yơh. Ta thâo krăn Aê Diê wai lăng abih bang ƀing ta. Anăn jing tlei tña lĕ glĕ kơ Aê Diê jing tpă hnơ̆ng mơ̆. Anei ta čiăng nao kơ tlei tña tŏ ti dơ̆ng, jing tlei tña mrô 15. Hiưm pă ƀing ta iêu, hiưm pă ƀing ta găl kơ Aê Diê lĕ? Tơdang ta thâo krăn ñu jing ƀu djơ̆ mnuih hrup ƀing ta ôh. Hiưm ta găl ñu lĕ? Tlei lĕ glĕ kar hŏng anei. Tơdang ƀing ta iêu lĕ, ƀing ta khŏm lĕ: Ơ Ama gmei mơ̆ng adei adih. Anei jing tlei iêu lĕ Khua Yang Yêsu ñu ptô kơ ƀing dĭng kna ñu: Ơ Ama gmei pơ adei adih hơi. Tlei yuôm bhăn kơ ƀing ta kar kaĭ mơ̆n ta iêu lĕ Ơ Ama. Yua hgĕt ta iêu ñu Ama lĕ? Sĭt yơh, hră tlei Aê Diê, Khua Yang Yêsu ñu mâo phrăm kơ ƀing ta leh. Mơ̆ng Mathiơ črăn 6, jlan 9 ñu lĕ hrup anei: Tui anăn, anei yơh jing tlei ƀing gih iêu lĕ: Ơ Ama gmei pơ adei, brei anăn ih jing rgoh hiam. Tlei čiăng lĕ, tlei ta găl kơ Aê Diê hrup hŏng Ama. Sĭt yơh, ta ƀu thâo hluh abih ôh Khua Yang Yêsu ñu ptô. Djơ̆ bi mă ñu Aê Diê jing yang, Aê Diê ta ƀu dưi nao truh kơ ñu ôh, yua kơ ñu jing rgoh hiam, yua kơ ñu jing glông hloh kơ abih bang. Ñu ƀu djơ̆ hrup mnuih ƀing ta ôh. Djơ̆ bi mă ñu ta iêu lĕ, ta iêu ñu, ta găl ñu hŏng tlei hgĕt čiăng kơ djơ̆ năng lăp hloh. Samơ̆ Khua Yang Yêsu ñu phrăm kơ ƀing dĭng kna ñu: Găl kơ Aê Diê jing hrup Ama. Anei jing sa tlei yuôm bhăn kơ ƀing ta. Ta čiăng kơ hrăm. Ta găl kơ Aê Diê jing Ama, Ama ƀing ta. Tlei tña tŏ ti dơ̆ng, ăt jing tlei tña hnal tuč mơ̆n kơ tlei hrăm hlei Aê Diê jing. Tlei tña mrô 16. Mâo tña kar hŏng anei: Yang Yêsu leh anăn Yang Bơngăt Hiam ăt jing Aê Diê mơ̆? Yua kơ ta thâo krăn leh Aê Diê, leh ta thâo mơ̆n Yang Yêsu. Pô nik ƀing ta jing ƀing đăo leh. Leh anăn ta thâo krăn mơ̆n Yang Bơngăt Hiam. Hiưm pă? Yang Bơngăt Hiam, Yang Yêsu, hiưm pă ñu ăt jing Aê Diê mơh hă? Yuôm bhăn bi mă yơh tlei tña anăn, ta čiăng kơ thâo hluh mơ̆ng tlei đăo knang kơ Aê Diê. Tlei lĕ glĕ kơ anăn jing hrup anei: Aê Diê mâo klâo čô, ƀudah klâo ƀô̆, ƀudah klâo bnah, ta čiăng lĕ. Arăng iêu anăn jing klâo čô yang: Aê Diê Ama, Aê Diê Ană, Aê Diê Yang Bơngăt Hiam. Anăn jing tlei lĕ glĕ. Hiưm kâo dưi thâo lĕ, hiưm ƀing ta dưi thâo lĕ? Mơ̆ng hră Mathiơ črăn 28 jlan 19. Yang Yêsu hlâo kơ ñu đĭ pơ adei adih, ñu mâo pơhaih leh hrup hŏng anei: Nao bĕ hăng pơjing ƀing dĭng kna mơ̆ng abih lăn čar. Mă bĕ ƀaptem kơ gơñu mơ̆ng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Ană, Aê Diê Yang Bơngăt Hiam. Yang Yêsu ñu mâo pơrđah leh Aê Diê mâo klâo čô yang. Leh dơ̆ng mơ̆ng hră 2 Kôrintô črăn 13 jlan 14, Pôl mâo čih kar kaĭ mơ̆n, mâo lĕ hrup anei: Rơkâo kơ tlei pap Khua Yang Yêsu Krist, leh anăn tlei khăp Aê Diê, leh anăn tlei pơgop lir Yang Bơngăt Hiam dôk hrŏm hŏng abih bang ƀing gih. Anei jing sa tlei yuôm bhăn mơ̆ng hră tlei Aê Diê mâo pơrđah leh. Anei jing yang ta đăo. Yang anei ƀu djơ̆ jing yang rbang, yang hrup yang pơkŏn ôh. Jing yang knŏng sa, jing yang sĭt. Aê Diê jing sa. Samơ̆ klâo čô yang. Klâo čô yang ñu anei jing sa Aê Diê. Anăn yơh jing Aê Diê, jing pô ta đăo. Anăn yơh tlei čiăng pơjưh mơ̆ng tlei hrăm hlei Aê Diê jing. Aê Diê jing pô hrih pơjing, Aê Diê jing pô gĭt gai wai lăng. Leh anăn Aê Diê ñu jing hiam klă, rơgoh hiam, dưi ngă abih bang tlei, tlei ñu kiăng, ñu dưi ngă yơh. Leh anăn yơh, ñu jing pô tpă hnơ̆ng. Leh knuih ƀing ta hiưm lĕ pơrđah kơ ñu lĕ? Pơrđah kơ ñu hŏng tlei luă gŭ, hŏng tlei kkuh mpŭ, leh hŏng tlei pơyom ñu, mpŭ ñu, pơdŭn đĭ ñu jing Khua Yang, jing Aê Diê kơ tlei hdĭp. Leh anăn yơh kơ bngăt ƀing ta. Anei jing sa tlei yuôm bhăn kơ rĭm čô ƀing ta jing ƀing đăo kơ Aê Diê. Đăo knang kơ ñu bĕ. Yua kơ Aê Diê jing pô ta đăo knang. Ñu yơh jing Yang, ñu jing pô pklaih, ñu brei leh Anak ñu Yêsu Krist. Leh tŏ ti dơ̆ng ta či hrăm tŏ ti dơ̆ng kơ tlei hrăm kơ Yang Yêsu, kơ Yang Bơngăt Hiam, leh anăn tlei hrăm tŏ ti dơ̆ng. Anei jing pjưh kơ tlei hrăm tal sa, jing hrăm kơ Ơi Adai.